Horlama masum değil. Benim için bu, uyku apnesinin açık alarmıdır. Uyku apnesi, geceleri nefesin durmasıdır. Yani siz uyuduğunuzu sanarken, beyniniz defalarca oksijensiz kalır. Benim gördüğüm temel neden şudur. Vücutta yıllar içinde biriken toksinler, ağır metaller ve metabolik çöpler. Bu yük dokuları şişirir, hücresel temizliği durdurur, üst solunum yolunu gece çöker hale getirir. Şunu net söylüyorum. Otofaji sistemi çocukluktan bugüne kadar vücutta biriken çöpleri, toksinleri ve artık maddeleri temizleyen en temel ve hayati hücresel temizlik mekanizmasıdır. Bu sistem durduğunda hücre nefes alamaz, dokular ağırlaşır, beden tıkanır. Sonuç ne olur? Kalp ritmi bozulur, tansiyon yükselir, beyin sürekli alarmda kalır, derin uyku kaybolur. Sabah kalkarsınız, yorgun, sersem, baş ağrılı, sinirli. Uyudum ama dinlenemedim diyorsanız, sebep uykusuzluk değil, oksijensizliktir. Uzun vadede gördüklerim net. Kalp krizi ve inme riski artar. Unutkanlık hızlanır. Demans süreci beslenir. Çözüm, ben çözümü semptomu bastırmakta değil, bedeni temizlemekte görüyorum. Otofaji sistemini gerçekten çalıştıran kontrollü su diyeti protokolleri hücresel yükü azaltır, metabolizmayı resetler ve bu tabloya zemin hazırlayan asıl nedeni hedef alır. Mesajım net. Horlama şaka değildir. Uyku apnesi maske meselesi değil, bedenin çöp yükü meselesidir.